Danki pa keda ku nos. Laga nos pasa awor pa nos informenan di Aruba. Parlamentario pa frakshon avp, Gerlin Croes, ta indiká ku e no ta laga e kaso di fraude i lèkmentu di informashon personal médiko di suidadanonan Rubiano muri bai. E ta indiká ku na final di e kuenta e minister enkargá ku salubridat públiko ta responsabel. Kon e lèkmentu na inisio di e pandemia tabata e nòmbernan ka sali di ken ta positivo i ken ta negativo. E preokupashon ta bira ora ku minister ta bisa bo pa dos aña largo ku e Departamento di Salubridat Públiko ta esun ku ta enkargá i ta esun ku ta manehá tur kos i ayera ta sali un artíkulo den media ku unda ku DVG ta práktikamente konfirmá ku nan no ta responsabel. Anto e ora e pregunta ta si bo ta bisa ku ta Sater a traha e dashboard application awèl e ora ta Sater ta responsabel? Nan tin e data? Ken tin e data? Pueblo meresé i mester sa ta ken ta anda ku tur su informashon médiko, tur su informashon privá. E ta inaseptabel lokual ku ta pasando i pueblo mester habri su wowo pa e kosnan aki. No ta kos chikito. Kòrda ku nan mes ta midi ku a diferente midí. Urante elekshon mi por parti informashon personal di hende pasobra ya mester kuida privasidat. Pero mientrastanto Tin un of mas persona cu tin tur informacion priva dje comunidad aki, fraude tuma luga, ken tawata esun cu ta maneha full e sistema eynan? Tawata tin un of tawata tin mas user? Paso segun nos ta comprende informacion ta maneha ariba un, nan ta yama el'e un cloud, cloud based, ke men e ta riba internet, e ta e no ta e no ta tangibel. Anto eri ken ta esun ku ta manehá e cloud einan? Dus e preguntanan aki nos tin ku bai haya kontesta p'e i di tur forma ku e minister mester realisá ku na final di dia e ta responsabel. Señora Mervin Wyatt Ras di avp tabata kritiká e echo ku Prome Minister no tabata presente durante e reunion públiko ayera kaminda a duna informashon i por a hasi pregunta tokante e situashon preokupante na Bubali Plas. Mi ta referí tambe den mesun momento na e Ministro Presidente, un Ministro Presidente ku awe nos a trata e asuntu di Bubali Plas ku ta un asuntu preokupante, un asuntu kaminda ku tin desperdisio ta bai den awa di lamá, unda ku nos turistanan ta baña, unda ku nos hendenan, nos muchanan ta baña. Anto e ora e Ministro Presidente no ta den e reunion. E no a bin, pasobra el a bai un otro compromiso segun e, na momento cu un miembro di fraccion a of un miembro di parlamento a puntra esaki. E e presidente di parlamento ta reacciona riba esey, anto e ta cuminsa cu ofensa. Mi ta bisa shownan, nos a pidi un reunion publico, a haya un bijeenkomst. Ami mes no haci pregunta den e bijeenkomst, pasobra mi ta wara e minister bin. Ta e minister Evelyn Wever-Croes mester bin duna cara na pueblo, Splika dikon e asuntu aki ta, kiko bo ta bai hasi kuné. Anto e ora mi ta hasi mi preguntanan. Mi ta spera ku den e kaso akinan, mi kolega Ryson a bin a papia hopi ekstenso riba dje, mi no ta bai bo ta bisa splika esaki, e ta el a hasi hopi pregunta al respekto tambe. Mi ta kere ku gobièrnu di Aruba mester duna kara i no manda e minister enkargá ku naturalesa einanan, e minister einan ta awoki el a kuminsá. E minister aki no por contesta e preguntanan cu e minister cu ta tabata encarga e aña a bo ta bisa den gobernacion caba cu e asunto aki. E mester para responsabel. Bo ta bisa pa loke ta trata aña 2021 nada no a worde haci, ami no por a haya nada cu worde haci. Dus eynan mi ta bisa bin mustra cara. Y mi ta kere minister Dangui Oduber a a haya mesun manera di e minister presidente, mi ta kere tur e ministernan tambe, ora cos ta hot, core bay, gaña cu mi tin cu bay tal caminda, gaña pueblo, bin para y duna splicacion na pueblo. Y cu nos informenan for di Aruba, boso atencion awor pa nos informacion for di Sint Maarten. E situashon di e landfill na Sint Maarten, The Dump, tin un historia di por lo menos 30 aña. Minister di Vromi, Egbert Doran, a splika ku por medio di NRPB ta hasiendo un estudio ku lo keda kla den e luna di sèptèmber pa e mihó manera pa atendé e situashon di un forma strukturá. E minister a agregá ku Sint Maarten ta un di e paisnan na mundu ku no ta kobrando pa rekohé shushi. We produce a lot of garbage every day. Um, we have to come, we are busy now with discussions with the NRP because it's a multi, a multifaceted approach that needs to take place. Um, we're busy with the NRPB as well, trying to brainstorm different ways and means. Last year, June, if I'm not mistaken, we went to Aruba. We saw different methods that they were using. This has been an issue that has been plaguing us for over 40 years. And I saw a video with the late Dr. Claude Wathey in 1982 when he mentioned that it was an issue. It continues to be an issue, and there's no quick way to say, hey, this is how we're going to fix it. It's a structural issue that will require a lot of due diligence. There are a lot of ideas that came with waste to energy, different things, and right now we are currently exploring different feasible options. And my main objective is to get a solution in place that will not burden the people of St. Martin. But one thing is for certain is that I think we did a, we, based on the information and studies that were done, we are basically one of the only places in the world that don't charge a tipping fee or any sort of fees for collecting waste. And that in itself proves that it's not sustainable based on what you see there going in at the dump. So those are different things that we take that is taking place. We have a consultant now from that was hired via the NRPB, which is a waste specialist that is busy writing a report. It should be concluded by September of this year, which will give us more insight as to the ways of approach and how we can handle that situation. Tambe Minister Doran a duna un update di e kompania di elektrisidat i awa GEBE pa loke ta trata e ret di lusnan di kaya, e akuerdo di maneho entre gobièrnu i GEBE i e posibilidatnan pa Sint Maarten tin nan propio fuel farm. In relations to the streetlights, yes, indeed, I received several complaints as well, which I forwarded to the Infrastructure Management Department. A meeting was held with the GEBE management. We're expecting a full overview and action plan in terms of the maintenance by the end of this week. And then I will be able, and I also requested that they publish this so that the community can see when they will be busy. There are various issues taking place in terms of the streetlights. Some of the connections are outdated and you just can't replace one or two, but you have to replace the whole grid. So those are the various challenges that they explain. However, I would say I'm putting the pressure on to get it dealt with ASAP because I believe that is very essential. In regards to the management agreement, it is still very much active, and indeed it was signed early last year. So that is still in place. In regards to your second question regarding the fuel farm, I answered this question in the budget debate last week. However, just would like to reiterate. GB is currently working on its strategic plan and the possibility of establishing its own fuel farm, which will include as one of the possible strategic, which will be included as one of the possible strategic initiatives. Establishing its own fuel farm will benefit NVGEB, which would positively affect the customers, by extension, the people of St. Martin. So those are still preliminary talks, thoughts within GEBE. As you know, we are now finalizing the appointment of the management board, and they would have to then present their strategic plan. We have a shareholders meeting, I think it's Friday, tomorrow, tomorrow actually. Televidente oyente, ku nos informenan for di Sint Maarten, nos a yega final di nos notisiero estelar pa awe, 28 di yanüari 2022. Pa ami, Meritza Haakmat, semper un plaser pa por trese informashon importante i relevante aki pa bo, awe direktamente for di Willemstad, Curaçao. Un danki tambe tambe na nos koleganan di Q Productions i DCTV Kòrsou pa por risibí nos riba e anochi aki. Anto semper bai nos ta keda fin di siman ta den kurpa kòrda kuida nos ta keda bisa bo esaki anto kòrda kuida esnan tur rondó di bo anto manera semper keda den e bon programashon di bo Dutch Caribbean Television paso esaki ta e kanal pa Karibe Hulandes. Te despues. Flow Curaçao a presentá e notisiero estelar di Dutch Caribbean TV.